Tuchun i Pathian bia kan chim dingmi hi Johan nih langhnak a hmuhmi biathlam chung khan si lai i a dangdang te zong ka vun lak chih ṭhan lai. Johan nih hi biathlam a ṭial hnawhchanmi te kha a tawi tein ka rak chim ta lai. Khrihfa mi nih Jesuh Khrih cu ka Bawipa a si tiah an zumh ruang i hremnak an in lio caan i a ṭialmi si. A ṭialtu nih aa tinh bikmi cu ca a kuatmi hna hna kha lungṭhawnnak, ruahchannak ngei hna seh law harnak le hremnak an inmi chungah hin lungdong loin fek tein an zumhnak kha i tlaih hna seh ti hi a si tiah a ti. Hika hin Johan nih biathlam a ṭial tikah langhnak Bawipa nih a ṭialtermi a si. Cu chungah cun a bikin zumlotu hna sinah ṭialmi si loin zumtu nangmah le keimah hna kan sinah hin a ṭialmi si. Khrihfa mi hna kan nun hi te kan nun hi zeidah si tiah cun tluang taktak in lawm taktak in va um i va cawlcangh kha Khrihfa mi hna kan zumhnak he kam khat le a um khomi cu an um lai na tein a tam deuh cu kha bantuk kha si loin Khrihfa mi hna hi zeidah si tiah cun Muslim kan unau le bang nih cun zeitin an ti tiah cun Muslim an i hruainak ah khin zeidah zei an ti cu an Quran ah zeidah um tiah cun Khrihfa mi le Judah mi cu nan thah hrim hna lai timi um. Cun mah ka khan zeidah um rih tiah cun anih nih cun cu mi thah cu zei lai paral ṭha paṭhawng cun zuah an zumhnak ah a tlingmi zumhnak a ngeimi a hlawh a tlingmi ah an ruahmi hna a si. Sihmanhsehlaw kannih zumtu Khrihfa mi hna nih tu nih cun zeidah kan si ve tiah cun temtuar kan Bawipa Jesuh Khrih i a temtuarnak mi kha i hrawm in kannih vialte zong vawlei cung kan um lio ah hin harnak temtuarnak buainak tawng i zumhnak i ṭhawng te dir i hmailei ah kar hlan chin thluahmah kha Pathian bia Khrihfa mi hna nih kan zumhnak cu a si. Aa ralchanh tuk. Anih nih cun mi that khomi kha paral ṭha taktak an zumhmi Allah caah paral ṭha tak paṭhawng taktak ti an ti na tein Khrihfa mi hna kan zumhnak tu ahcun Jesuh Khrih caah thih a ngammi a tuan ngammi hna kha paral ṭha tiah kan auh ve mi hna an si. Tuchun tu ni caan ah kan zumhnak kong ah hin aa ralchan taktak mi khi a si. Hika hin kan zoh tikah temtuarnak, hremnak, innak, harnak, buainak chungin ṭhawng taktak in an um khawhnak hnga ding caah tiah hi ca hi tinhmi ngei tein Khrihfa mi hna sinah ṭialmi cauk a si ti te kha hika te bamhai ṭhi te ah vun langhter ta ka duhmi a si. I Bible ca lei ah kan vun lut lai i Biathlam a ngan pakhat Biathlam a ngan pakhat cauk Bible ca aa kenmi te kan vun kau ve hmanh u law Biathlam a ngan pakhat pakhat panganak a donghnak lei te khan ka vun rel panga le paruk te kha ka vun rel lai i vun kau ve u law vun rel ve u law ṭha tiah ka ruah caah Bible ca kha kan rel pah tikah a ṭhang ngai tiah ka hmuh ve caah khan Biathlam a ngan pakhat panga kha a donghnak le kan nih cu timi te khan ka vun rel lai i panga le paruk te kha ka vun rel lai. Kan nih cu a kan dawt i a thihnak thawngin kan sualnak chung khan a kan chuah i a Pathian le a Pa rian kha tlangbawi bantukin a ṭuantu dingah siangpahrang phun ah a kan ser. Cu Jesuh chungah cun sunparnak le ṭhawnnak kha zungzal in zungzal tiang um camcin ko seh. Amen. A Pathian thluachuah pe cangtu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzan lei caan ah pakhatnak kan vun hmuh khawhmi cu zeidah si tiah cun a kan dawt i kannih cu a kan dawt i tiah ti. Aho nih dah a kan dawt tiah cun Pathian nih a kan dawt ti kha pakhatnak ah a vun langhter hmasa. Hika hin Pathian nih hin a kan dawt taktak khi si. A kan dawt ti kan kai in kan hi zeiti Bawipa na ka dawt tuk tiah thil ṭha kan hmuh lio caan i lawmhnak kan ton lio caan i Bawipa nih a ka dawt tuk, Bawipa ka caah ṭha ti cu a fawi tuk. Aho paoh nih kan chim khawh dih cio mi si. Sihmanhsehlaw hika chungah hin Bawipa nih dawt taktaknak a langhnak cu zei dah si tiah cun a fapa Jesuh Khrih a a fapa Jesuh Khrih kha kanmah sual tlanhnak ding caah a rak thlah i cu pa Jesuh Khrih nunnak thawng cun nangmah le keimah hi miluat kan si. Cu miluat kan sinak cu kan phut ruangah si lo, kan tawk ruangah si ti loin a kan zaangfah, a kan dawt tuk caah khan ni ni caan ah hin Pathian dawtnak a thuh zia le a san zia kha hika hmunhma tein a tawi tein vun langhter ka duh. Zaangfahnak timi le velngeihnak tiah kan chim lengmang mi khi ṭha te a sullam zoh ahcun Bawipa hmaika hin Bawipa hi a hmai kan khap hnga lo. Kan sining in i zoh ahcun a hmai khap ding khi kan si lo. Kam khat lei in kan i zoh si ahcun aw keimah hi ka tling lo. Keimah na hi keimah cu zeihmanh ka si lo. Ah keimah bantuk misual hi zeitin ah Bawipa nih cun a ka Bawipa hmai ah cun ka dir ngam lai. Keimah hi santlai lomi ka si tiah kanmah le kan i hmuhnak in kan zoh peng a si si ahcun Pathian dawtnak chungah hin kan kal kho hrimhrim lai lo. Zeiruang cu cun i thlarunnak nih kan nun a uk tikah cun Pathian lei panh khawh loin cu kan sinak nih cun kan thinlung uk tikah cun kar kan hlang kho ti lo. Sualnak pakhat kan vun tuah papo le aw keimah hi misual ka si ah kei tham cu sual pengmi ka si, mi tlamtling lo ka si, Bawipa hmai ka cun kei cu ka te kho bak ti lai lo ti kan i ruahmi vialte hna khi zei na si ti cun Satan hlenthawinak lawng te rak si. Kanmah le kanmah kan i zoh, kanmah kan i hmuhnak si. Nangmah le keimah kan i hmuhnak nakin Pathian nih a kan hmuhmi a tling deuh cu. Pathian nih a kan hngalhnak tling deuh cu. Nangmah le keimah nih kan i hmuhnak tiang cu zei na si tiah cun thil sual kan va tuah i pakhat kan va tuah sualmi tiang kha kan hmuh tikah cu nih cun kan thinlung kha kan ruahnak kha direct in a vun chunh cawn tikah khan kha tiang lawng kha kan hmuh khawh si. Minute pang le second pang in kan thinlung a rel khotu hi kan Pathian a si. Nangmah naa hngalmi nakin a kan hngal deuhtu, keimah kaa hngalmi nakin a ka hngal deuhtu cu Pathian a si. Tuchun caan ah hin na sining vialte kha Bawipa nih an hngalh dih cikcek. Na retheihnak zong kha Bawipa nih an hngalh dih cikcek. Na ngaihchiatnak zong kha Bawipa nih an hngalh dih cikcek. Na vansannak vialte zong kha Bawipa nih an hngalh dih cikcek. Cu tluk in hngalhnak thukmi in a kan hngaltu Pathian a ngeimi kan si. Cucaah ka hin kan zoh ṭhan si ahcun cu Pathian khamhnak cu zei dah si? Aw keimah hi ka phu hrimhrim lo, ka tawk hrimhrim lo ti aa phu lo a tawk lo tuk in kan i ruah peng si ahcun cu kan thinlung kan ruahnak nih cun kan taksa kha duhsah tein a hrui i zei na si ti tuah ciami thil ah khan awlsam tein kan lut i awlsam tein zei thil paohpaoh kha a ṭha maw ṭha lo maw ti zong kha kan ruat ti lo, kan tuaktan ti lo. Cu kan tuaktan ti lo chungah cun cu chungah cun kan i bual, kan i bual, kan i bual i chuak kho ti loin voi tampi ah kan nun hi a dong thluahmah, kan nun dan hi a dong thluahmah. Tuchun tu ni chan ah a biapi tuk, a biapi tuk. Ku ka nau na na sining te kha Bawipa nih a theih caah hin, Bawipa nih kan ngal le kan dawt tuk caah hin nangmah le keimah hi mi sawsawh kan si lo zia atu na zong Bible ca kan rel. Tlangbawi bantuk a rian thiang ṭuantu dingah thimmi kan si tiah ti. Tu cu cu tluk in a thiangmi Fapa Jesuh Khrih thisen in tlanh cangmi kan si caah hin tuchun tu ni caan ah nangmah le naa zohnak in na dir peng si si ahcun Pathian ṭhatnak, Pathian dawtnak kha na hmu kho lai lo. Bawipa nih a kan hmuhnak lei in, Bawipa nih a kan tuahpiakmi lei in kan vun zoh si ahcun ahodah Bawipa hmaika ah hin thlahrun cun kan um ti lai? Bawipa hmai kan sining tein Bawipa nangmah sinah ka ra ko ti kha kan ti Bawipa hmai lei ah kan kal ding kha a rak biapi tukmi a si. Tuchun tuni caan zei ruang dah kan thazaang a der thluahmah? Zei ruang dah Bawipa sinah kan kal huam ti lo? Zei ruang dah pum zong kan huam lo? Zei ruang dah Bawipa lei ti paohpaoh ah kan thazaang a der ti ahcun kanmah le kanmah kha kan i zoh peng caah a si. Kanmah le kanmah kan i zoh peng tikah khan thazaang kan chuah kho ti lo. Cu ruangah cun Hebrew a ngan 12 chungah pahnih chungah ka vun kau lai i Hebrew ngan 12 pahnih chungah zeitin a ti tiah cun Bible ca te kha ka vun kau piak hna lai i zeidah zoh u tiah a kan timi hi Bible bia in kan chim lai. Ahodah kan zoh ding a si ti kha Bible bia in kan zoh hna lai. Kan zoh dingmi cu Jesuh kha fek tein Zohchih u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um. Hmailei lunglawmhnak hmailei lunglawmhnak aa ruahchanmi ruangah khan vailam cung i thih ningzahnak cu zeihmanh ah a rel lo i atu cu Pathian bawiṭhutdan orhlei kam ah khan a hung ṭhu cang a ti. Jesuh kha zoh u ti a ti. Jesuh zoh u ti cu Tuchun ah kan zohmi zeidah si? Harnak buainak kan ton ruangah hin kan harsatnak lawng te kan zoh peng si ahcun zeitik hmanh ah hin kan chuak kho lo, kan chuak kho lo. Cu harsatnak buainak chung cun Jesuh zoh tiah ti bantukin Jesuh kan zoh a si si ahcun Jesuh lawnglawng kha kan zoh ko a si ahcun hi ka le kan harsatnak chungin luatnak taktak zong kha luatnak taktak chung zong ah khan Cu Jesuh kan zohmi nih cun luatnak a kan pek lai i teinak zong a kan pek ding a si. Cucaah cun tuchun caan ah hin dawtmi u le nau hna zeidah ahodah kan zoh tawn timi kha kanmah le kanmah te kha vun in hal hna usih. Kan vanu kan vapa hna harnak an vun tong. Kan kan u kan nau hna buainak an vun tong. Kan pasal le kan nupi le hna buainak harnak an tong. Cu tikah cun zeidah kan zohpiak bikmi hna si? Zei hi dah a ṭha bik ah kan luatnak hnga ding caah kan teinak hnga ding caah zeidah kan zoh ti zong kha a rak biapi tukmi a si caah tuchun tuni caan ah hin Pathian nih a kan dawtnak a ngan tukmi ruangah hin kanmah lei si lo hin amah Jesuh zohtu kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si ti kha vun langhter ka duhmi si. Cucaah cun Satan nih hin a phu Satan hi rian ṭuan ve. Satan hi he zei ruang dah Satan in rian ṭuan ve tiah cun Satan in amah ta si ding he tin aa cuh ve cu. Pathian kut chung keimah ta si ve na seh ti aa cuh ve. Ah zei hi a phunphun bak in aa cuh. Ṭhatnak a lo tuk na tein a ṭha lomi thil tampi rak um ve. Cu bantuk te hna cun a rak i cuh ve. Kan hngalthiam ti lo kha. Oh hi a ṭha tuk ko ta. Mah tluk ṭhami cu te kan vun dawi a donghnak ah cun zeidah chuak ti ahcun a donghnak ah cun buainak chuak cang. Cu tikah cun cu ka hmun ma chung i kan luh sualnak hnga lo ding caah hin Satan hlenthawinak hi fiang tein kan theih ding zong a biapi tuk. Cucaah cun Satan cu zei a ho dah si kun? Satan cu zei bantuk dah si? A kan raltu si, kan ralpa si. Cu kan ralpa i a sining vialte hna cu zeitindah cu kan ralpa nih cun zeitindah a kan tuah tawn timi te kha Bible ca kan vun kau ṭhan lai i Biathlam a ngan 12 kan vun kau ṭhan lai. Biathlam a ngan 12 caang kuanak khan kan rel lai i hmunkhat te ah caang kua le caang hranak te kha hmunkhat te ah vun rel ko tuah usih. Biathlam a ngan 12 caang kua le caang kua in 12 caang hranak tiang caang kua le caang hra te kha vun rel hna usih. Kan hmuh dih ahcun hmunkhat te ah kan rel hna lai. Limkeng nganpi cu lengah an hlonh. Cu limkeng cu rulpitar, khuachia asiloah Satan timi vawleicung mi vialte a hleng dihtu amah cu vancungmi vialte hna he vawlei ah an thlak hna. Cun vancung ah cun aw thangpi pakhat ka theih i atu cu Pathian khamhnak a phan cang. Atu cu Pathian nih a ṭhawnnak kha siangpahrang bantukin a langhter cang. Atu cu Messiah nih khan a nawlngeihnak kha a langhter cang. Kannih kan unau hna sual a puhtu Pathian hmai ah dir riangmang in chunzan in sual a puh zungzaltu hna kha vancung in lei ah hlonh an si cang a ti. Aho kong dah chim ah hin? Aho kong dah chim tiah cun Satan kong a chim i si. Zeiruang dah Satan cu van in hlonh a si tiah cun kan thei cang bantukin Satan hi zeiruang dah van in hlonh a si tiah cun ṭha bik ah aa ruat. Amah hi tling bik bak ah aa ruat. Aw keimah hlei in keimah lo in timi keimah hi ka fim bik, ka thiam bik, ka ṭha bik timi thinlung ṭha bik ah aa ruahnak thinlung ruangah khan van in Pathian nih a vancungmi hna cheukhat hna khan a rak thlakmi pa a si. Gabriel si ah Lucifer si. Hi Lucifer hi praise and worship hruaitu si ti si. Praise and worship kan hruai tik zong a ka ruahter ngaimi cu zei da si tiah cun praise and worship hruaitu bak cu mah Lucifer hi praise and worship la kan hruai kan hruai kan hruai tik zong hin a biapi tuk tiah ka hmuh ve. Hika thinlung kan putmi a ṭhat lo a si si ahcun praise and worship hla kan sak tik zongah hin kanmah le kanmah kha kanmah le kanmah kha kan i ruah i kanmah le kanmah kha si ngai bantuk cun a thiam ngai bantuk i kan i ruah a si si ahcun cu thinlung cu Pathian hmaika ah khan zei a si Pathian nih a lawmhmi si ti loin Pathian ca dawnkhantu kan rak cang tawn. A biapi tuk. Curuangah praise and worship an dir dir caan paoh khi ka thinlung ten Bawipa kan dirpi. Bawipa kan dirpi ti hi ka thinlung te thla ka cam lengmang nak si. Ka nau le te zong Bawipa nih hman hna mu. Praise and praise vani thangṭhatnak hla hruaitu pa dakaw vani vawlei ah an thlak cu. Zei ruangah tiah cun ṭha bik ah aa ruat. Amah kha si bik ah aa ruat. Amah kha hi a tling bik ah aa ruah. Aa ruat tikah Pathian tluk ka si lai timi thinlung put a ngeih caah khan Pathian nih van in a thlakmi pa a si. Cu pa nih cun zeidah a tuah tiah cun hika Baibal ca kan vun rel tikah cun Khrih Jesuh thawngin Khrih Jesuh thawng luatnak kan hmuhnak le Pathian nih cu mi pa cu Satan cu van in vawlei ah a thlaknak a pin lei ah khan zeitindah a vun ṭial tiah tuchun ah ka langhter duhmi cu zeidah si tiah cun kannih kan unau hna sual a puhtu tiah a ti. Kannih kan unau hna sual a putu te cu zumtu hna nih kan unau cu zei bantuk dah an si tiah cun zumtu pawl an si. Kannih kan unau hna sual a puhtu Pathian hmai ah dir riangmang in chunzan in sual a puh zungzaltu hna kha van in leng ah hlonh a si hlonh hlonh a si cang tiah a ti. Kan unau hna kha sual a puh lengmang tu hna Bawipa hmaika ah khan a va chim lengmang tu mu. Hihi a biapi taktak. Satan nih hin zeidah Pathian hmaika a chim tiah cun khi zoh hna hmanh khi nangmah an dawmi ka fanu na ti lo maw? Ka fapa na ti lo hna lo maw? Khi khi ka khi khi a vai a ṭhat lonak le an kal khi cucu dawkaw an tuah cu hika hin an buai khi na hmu lo maw? Zeidah ma khi ka far tiah na ti hna ti kha Bawipa hmaika Satan nih cun bia a tuk peng si. Bia tu tu se sual a pu sual a kan pu tu pa nih Satan nih khan Pathian sinah khan kan sinak kha va chim peng cu. Kan ṭhat lonak kan sualnak kha a va kal i na fa ka fa na ti lo maw zoh tuah khi na fa nih ma khi pei tuah ko cu na fa ka fa na ti lo maw tiah Pathian hmaika chun zan bak in a chim te voi khat lawng si lo hi chun zan bak in a chim e tiah ti. Tuni tuchun caan zong ah hin Satan nih Pa Pathian sinah hin a zungzal nangmah le keimah hi kan sualnak hi kan ṭhatlonak hi Pathian sinah a chim peng. Cu a chim pengnak a ruang cu zei dah si? Ka ta si hna seh, an lungrawk seh, Bawipa nih hi merta hna seh ti a kan duh tikah cu Bawipa Bawipa sinah cun na fanu khi zohhmanh ma cu a tuah ko cu na vapa khi zohhmanh mei khi ka le khin a kal ko cu khi a tong ko cu a ti ko cu a sual ko cu ti kha chun zan aa din lo Satan he aa din lo zeitik man Satan aa din bal lo kan cu kan i din mi tam ngai cu mu nate Satan he aa din lo din lo bak in a vak peng. Hika hmanh ah Bible ca chung kan a chunzan in Bawipa sinah a sual a pu lengmang tu pa cu vancung in hlonh a si cang tiah a ti. Tucun a Bawipa hmaika hin Satan nih hin he kan thang a kan chim peng cu kan ṭhat lonak kha va chim peng cu. Cu ruangah cun Satan nih a tuahmi thil kha tuchun tu ni caan nangmah le keimah zong kan i ralrin tuk ding thil tampi um ve. Thil ṭhalo thil kongah tam tuk bia kan chimmi te hna hi Satan a fale kan sinak langhnak si. Zei ruangah ti cun Satan cu mi a pu sual a pu lengmang tu pa si cu. Cu bantuk cun nangmah le keimah zong hi a herh lomi biahlei ruat tam tuk a leng ah kan chim si ahcun Satan Debola a fale kan si ve ti hi tuchun ah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Ku ka nau hna tuchun tuni caan ah ṭha tein Satan nih cun cuticun Pa Pathian hmai ah he chat lamo tiah a chim i sihmanhsehlaw Pa Pathian nih zeitin ah a tuah ve timi te kha ka vun langhter ve lai. Job a ngan pakhat kan kau lai. Job a ngan pakhat kha kan kau ṭhan lai. Atu ah kan rel cuahmah mi Job chung te khan pakhat kha kan vun kau ṭhan lai. Zeidah kan hmu tiah cun Job a ngan pakhat a hme paruk khan keimah nih ka rak rel lai mu. Job a ngan pakhat a hme paruk in cun Pathian fapa hna cu Bawipa hmai i an i an an chuah ni a hung phan i Satan zong an sinah a ra ve. Bawipa nih Satan cu a thawh i khuazei in dah na rat tiah a ti. Satan nih cun a leh i vawlei cung khuazakip kaa chawhnak le kaa lehnak in tiah a leh a ti. Cun Bawipa nih Satan cu a thawh i ka sal Job hi na ruat bal maw? Vawlei cungah hin amah bantuk soisel awk um lo miding Pathian a ṭih i ṭhatlonak a mertakmi an um lo tiah a ti. Khi tikah Satan nih Bawipa cu a leh i Job nih hin Pathian cu a lak in maw an ṭih? A ṭih. Amah le a inn le a ngeihmi vialte cu hau in na kulh hna lo maw? Nangmah nih na kut in nangmah nih a kut rianṭuannak cu thluachuah na pek i ram chungah hin a ngeihmi thil cu an karh. Sihmanhsehlaw atu cu na kut hei, hei chuang law, hei chuah law, a ngeihmi thil vialte kha tawngngat na mai hrimhrim ah hin an volhpamh ko lai tiah Satan nih Pathian sinah a chimmi kha kan hmuhmi si. Tuchun tuni caan ah Pathian nih Pathian maika Satan nih a kan a kan thang a kan chiatnak kan sinak vialte kha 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 atu i ka rak relmi ah khan kha bantuk khan Satan nih Pathian sinah hin kan thang a rak kan chiat ve. Tlam an tling lo khi na fale kan ti an ti ko na te nan si lo khi ti. Cu ruangah cun Pathian nih a mi a fa hna a thisen man a kan chinchiah bantukin ṭha ten ngai mu. Thisen man kan sinah a kan chinchiah bantukin Satan zong nih hin a rak kan chinchiah tuk ve. Satan nih a kan chinchiah ve. Zeitin a kan chinchiah ti ahcun zeizong vialte kan tuahmi vialte kha zeitin a ka tuah lai ka hlen dih lai ti Satan aa timhmi si. Zeitin ka hrawh ka ral lai i ka hrawh dih lai ti aa tim pengmi si. Nangmah le keimah kha dinh lo bakin a kan zoh pengmi kan si. Zeitin ka tuah hin hi mi nu hi hi mi pa hi keimah le a ṭan lai ti kha aa tim aa tim peng i cu kan sinak cu a rak i chinchiah ve dih cu. Hi ka cawp chung kan rel tikah Satan nih khan zei kan ti le cu direct bakin Job kha a hngalh colh. Zei ruangah tiah cun a rak i ciah tuk ve. Nungak tlangval kan si tikah nungak kan duh tikah nungak ṭha tein a cawlcangh dan le a sining vialte kan ngiat i kan hei zeitin dah cawlcangh zeitin dah ṭhut Pathian a duh maw duh lo maw nu le pa chim ngai maw ngai lo maw ti kan i ngiat bantuk khin Satan nih khin a kan ngiat ve cu. Satan nih he kan ngiat a kan theih dih. Atu zong hin nangmah le keimah Satan nih a kan theih dih ko. Hi cungah hin Pathian nih an i tong an i tong Pathian an i ton tikah Job ka ka fapa hi na ruat bal maw tiah ti. Zei ruang ti cun miding mi fel a si tiah Pathian nih cun a ṭhatnak lei kha a vun chuah i Job kha cu a nunnak a ṭhatnak lei kha a vun chim i Mah khan vun i vun i chuang ngai te khan a vun chim tikah Satan nih cun a vun lak ve zeitin a ti tiah cun ziah Bawipa ziah na salpa tham cu alakin maw mah bantuk hin an ṭih ning cu a si lai. Zohhmanh thluachuah pei tampi na pek cu a kut rianṭuannak thluachuah tampi na pek. A rum a karh thluahmah. Cu ti na tuah pinah hra hau hruang na kulh piak i him te na chiahmi pei si cu. Cu ruang cu zei ruang dah an ṭih lai lo. Asiahcun zohhmanh a ti Pathian sinah khan. Zohhmanh khi na vapa khi a ngeimi vialte kha na kut kha chua lawng tawng tuah lawng na hmaika hrimhrim in an volhpamh lai tiah ti. Satan nih hin zeitin zeidah a rak chuah ti ahcun Pathian nih cun i awngthlar ngai in ka vapa tiah a thatnak kha vun chim ah Satan nih cun si ti loin zer ngeinak in vawlei cung chawva sui le ngun vialte kha mah hi pei na pek cu mah hi pei na tuah piak cu mi hi pei na tuah cu alak in maw na tuah piak mah lo cun zeitin dah a ṭih lo cun an chiah lai tiah zer ngeinak thinlung in Satan nih cun a rak chuah ve si. Tuchun tuni caan ah nitin te kan nunnak ah hin Pathian le Satan pahnih hmai ah a zungzal in kan um i cu chungah cun Pathian nih uangthlar taktak in a kan ti cuahmah lio caan ah hin Satan nih khan vawlei lei in zer ngeihnak in nun kan hmu ding duh loin zer a ngei tuk caah Pathian kha zer a ngei tuk caah nangmah le keimah hrawh kan timh peng ti hi kan theih ding ah vun nolh chih ka duh. Cucaah cun i ralring lengmang hna usih. Zei ruangah dah thla cam u tiah kan chim lengmang? Zei ruangah dah Bawipa lei ah kal u tiah kan chim lengmang tiah cun ralring tein kan um peng ding si. Satan aa din lo hi. Satan nih hraw ding in nitin tein kan kan kawl peng. Aho hi dah fawi bik hnga ti? Tuchun caan ah hin voikhat ka chim ciami pakhat te ka nolh lai i Satan nih hin zei bantuk le chungkhar zongah kan zoh tiah cun chungkhar le Khrihfabu le a dangdang rianṭuannak zong hin zeidah zoh tiah cun Satan nih lungrual lo in an umnak hnga ding caah tiah zeidah si tiah cun a tlu cangmi Satan kut chungah um cangmi kha zeitik hmanh ah Satan nih a tuai hna lo. Zei bantuk na tuai hna tiah cun thlarau lei a ṭhawng vemi Bawipa bochan i Bawipa tlaihchan mi hna kha Satan nih a ral peng si. Zei ruangah tiah cun cu a ṭhawng lomi cu kheng chung sa a si cang caah khan tuah ding ah ruat ti lo. Tuah ding ah ruat ti lo. Cu ruangah cun a ṭhawng lomi a ṭhawngmi aw thla cam deuhmi Bawipa he pehtlaihnak ngei deuhmi Paul kha biatak te Satan nih a tei cang si ahcun a dang lei cu tuah hau te fawi te lek tein a teimi an si caah khan Satan nih hin nitin ten kan lak ah hin rian a ṭuan peng. Na hmaika voi tampi ah hin pahnih um caan tampi um lai. Cu tikah cun khoika lei dah zei bantuk lei dah kan thazaang kan chuah deuh? Zei bantuk lei dah thazaang kan pek deuh? Zei bantuk thil dah kan uar deuh ti hi tu cu tu ni caan zong i check u selaw cu vialte hna cu Satan hlen thawinak chungah a ummi thil lawng te ah a poi lo cu a poi lo cu kan ti a rak poi tuk cang a poi tuk cang. Zeihmanh si lo hi tiah kan ti lo kan zei bak khi a rak si tuk cang. A rak luan tuk cang. Tu cu tu ni caan ah hin hram kan i thok rih lo a si siah cun tu cu hram i thok ve cang tuah hna usih. Satan hlen thawinak hi hmu thiam ve cang hna usih. Tu cu tu ni caan ah dawtmi u le nau hna kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan dawtnak Kan Bawipa Jesuh nih a nunnak kan peknak a lak a si hrim lo. Cu a ta si cangmi hna cu nitin ten Pathian nih amah zumnak in zumnak in amah zobu tein ṭhawng tein kan kal khawhnak hnga ding caah hin nitin tein thazaang pek a kan duh peng. Au hi a kan duh peng. Cu ruangah cun ka dawtmi ku ka le ka nau hna tuzan lei caan ah hin hi bantukin Satan nih Bawipa sin i kan ṭhat lonak kan kan sinak vialte a va chim i a kan ral i do du i amah ta kan sinak hnga ding caah rian a ṭuannak vialte hna hi thlarau mi kan hmu lo si ahcun nuam suai mai khan kan tlawng ko lai. Tu zong ah hin mu ku ka nau hna zalong tuk in Khrihfa sinah hin zalong tuk in kan um si ahcun zeitik mah kan ṭhang lai lo. Zalong tuk in kan um si ahcun ṭhannak um lo. Zalong tuk in kan cawlcang si ahcun ṭhannak um kho lo. Zalong tuk in si loin Bawipa nih zeidah a duh? Bawipa nih zeidah tuaktan a ka ruah piakmi si ti kan hngalh fian khawhnak hnga ding caah hin Pathian bia nih tuzan lei caan ah thazaang pek a kan duhmi a si. Cucaah cu ka dawtmi ko le na Pathian rian ṭuan tiah kan timi zong hi Pathian rian ṭuan kan timi zong hi nawl ngeihnak tangah ummi si. Tuchun ah hin nawl ngai loin Pathian rian ṭuantu ka si pa keimah pastor thawk in mu Pathian rian ṭuantu ka si tiah kaa ruah i sihmanhsehlaw Pathian duhmi ka tuah ṭung lo tuah u timi ka tuah ṭung lo si ahcun cucu Pathian rian ṭuantu ka si lo ka si bak lo. Zumtu kan ni vialte hna zong hi Bawipa nih tuah u timi kan tuah lo si ahcun tuzan zumtu Khrihfa kan si lo. Rianṭuantu kan si lo. Pathian rianṭuantu kan si lo. Cucaah cu Pathian rianṭuantu taktak a simi hna hi zeidah si ti ahcun Bawipa nih zeidah a duhmi si ti kha an zoh i an kawl i cu Bawipa ṭhatnak chungah cun Bawipa i a lianngannak a ṭhatnak chungah cun Bawipa a sinak vialte kha an zoh i cu sinak chungah cun an nun an chiah tikah a zungzal in a zungzal in cu nun a ngeimi hna cu a zungzal in a lawmh zong an i lawm. Zeiruang dah an i lawmh peng? Zeiruang dah an tha nuam peng? Hi kong te ah hin hlanlio zumtu hna kong chim lo awk a ṭha hrimhrim lo. Keimah thazaang ka lakmi te. Thazaang hlanlio zumtu hna an ralṭhat ning. Atu ah hin sahrang number kha rak chuak si lo. Zei bantuk dirhmun dah kan dir co hnga ti zong hi kan ruah awk ah biapi ngaingai. Sahrang number nai rak chuak selaw kha na zumh hi na tui lo si na thi cang lai tiah kan ti selaw zei bantuk tiang dah kan phak cio ti hi kanmah te cun kanmah te khan a phi pe ko si kan ngam taktak hnga maw kan tuah ngam taktak hnga maw ti hi ruah awk um ngaingai mi si mipa pakhat zeidah cang tiah cun mipa pakhat kha Khrih atu Middle East lei mu Khrihfa na si ahcun Jesuh in na ṭanh lai ma ṭanh lai lo na ṭanh si ahcun hi na hngawng ah ti nam te vainam in a hngawng ah tin an hlinh cu ahcun a nu lei in pakhat a dir ve cu ahcun hi na zum ngam maw tiah an vun ti a ngawng ah ti an vun hlinh ahcun khua ruahmi cu zei na si ti ahcun ah ka luat nak hnga ding caah ah Jesuh cu ka hlawt ko lai tiah ti ka ṭan lo tiah ti mi pa hmai pa kau mi nih cun a kal tak taktak sihmanhsehlaw nu i mi pa rak ral ṭhan i a hngawng sah ṭhiamṭhiam dawtmi u le nau hna a lai te ah hin mu a lai te ah kan nih zong Jesuh a dong tiang taktak zumnak in a dong tiang fek tein dir u si tiah tunai Hebrew cakuat chung i kan relmi kha kha bantuk khan kan nih ta kan dir kho ve hnga maw? Cu kan dir khawhnak hnga ding caah cun atu hrimhrim te hi Satan hlenthawinak le Satan thil tuahmi vialte hna hi hmuh thiam in tuzan lei caan ah hin kar hlang hna usulaw thazaang chuah hna usih. Cu ruangah cun Moses nih zeitin na ti tiah cun Moses nih zeitin na ti tiah cun Bawipa na lam ka hmuhsak law tiah ti. Bawipa na lam ka hmuhsak aa dawh tuk. Tuchun ah hin kanmah lam maw kan zul Bawipa lam ka hmuhsak ti Bawipa kan hal ve maw? A caan ahcun zing thlacam lo man in kan chuak men lai tiah ka ruah ka palh sual ka palh zong ka palh kho men mu. Rian rang in kan tho i kan mit kan mit cu man kha i mawi man loin rian kal za cun vu te kan ti rawl an chian ka vui vik te kan ei cu mu Bawipa sin lawmnak bia chim lo zeitin kan chuah ngam hnga na nga ti Bawipa mai ka kun ta lo zeitin kan chuah ngam U le nau na Bawipa hmai ka Bawipa mai ka Bawipa mai ka kun ta lo in zeitin rian kan tuan ngam Tuzan lei caan ah ṭha tein ruat hna usih. Pathian nih zingka tuan te a ka thawh a kan thawh a kan thawh caan tampi um. Bawipa nih zingka tuan te a kan thawh siah cun nungak tlangval hna nu le pa hna rianṭuan mi vialte tuan deuh in na rianṭuan caan na kal hlan caan ah an thawh siah cun tho law Bawipa sinah Bawipa hmai kha kawl ve ko tuah. Na vun kau i a tuan tuk rih tiah miti chin in puan i khuh ṭhan bantuk kha si loin Bawipa nih an thawh si ahcun amah he pehtlaihnak caan kha Bawipa nih an pekmi si a kan pekmi si. Cu caan te ka tho law tampi na chim tiam Bawipa ka lawm ko ee tim te ka chim ko sih. Bawipa chawn loin chun ni tlak kan kal ngam tin hai ning ṭih ning a ṭi tuk ning ṭi tuk. Dawtmi hna thuk deuh in ruat hna usih thuk deuh in ruat hna usih. Pathian kan zumnak hi thuk deuh in ruat hna usih. Bawipa bia nih a kan chimhmi Bawipa bia nih a kan hmuhsakmi vialte hna hi zapi te kan zulh khawh lo hmanh ah a cheu chung te tal hi kal ve hna usih i zuam ve hna usih a donghnak ah cun zapi te na tuah khawh hrimhrim la direct in ahohmanh nih tuah khawh a si lo dusa dusa tein i hrum cuahmah bu in kal kal i a donghnak ah chuah ṭhan si tuchun tuni caan ah na thil a rit tuk maw Na van na sang tuk maw? Na re thei tuk maw? Na kalnak ding lam na fiang maw? Tuchun caan ah Moses bantukin mu Bawipa na lam ka hmuhsak ko. Chun ni tang na lam ka hmuhsak law zeidah ka tuah ding mi rak ka hngalhter ko. Bawipa tin Bawipa hmai ka kunin kal hna usih. Bawipa nih amah a neihtu hna hi pakhatnak a chiam ina Bawipa nih pakhatnak chia ve hna cu. Isak nupi ṭhitnak i a salpa a kalter tikah Kanaan mi an duh hna lo caah khan a va kal i zeidah si tiah cun Bawipa zei bantuk minung dah a si lai ti ka thei lo. Cu bantuk cu bantuk cu siselaw ka Bawipa caah hin nupi ṭha te ka hmuh khawh nak hnga ding caah cu bantuk cu le a duh fawn lo caah hin Bawipa nangman in timhpiakmi te ka hngalh khawh nakhnga fiannak ka pe ko. Cu bantuk cu bantuk cu sila ka la te pawl ti a ka petu tiah ti kha kha Bawipa nih Bawipa sin thla a cam ning te bak in a chuak ve. Bawipa kha sawm bu tein a kal tikah Bawipa nih a kal hnawh chan kha tlamtlinak pe ve cu kan Pathian min thang ko seh. Tu chun chan Bawipa kalnak kan kan hal siah cun Bawipa zeitin na lam ka hmuhsak ve tuah khoi ka dah ka kal lai ka hmuhsak ve tuah Bawipa lam hmuhsak mi cu zeitik man ah a sawsawh si bal lo a tha lo mi lam ah kan hmuhsak bal lo a tha mi lawng te Bawipa nih kan hmuhsak pe cu lam cu har man selaw lunglawm tein kan kal i kan chuah si ahcun cu ka ahcun Bawipa hmai ka lawmhnak he kan phan kho ve hnga ku ka nau hna tuzan lei caan ah Pathian bia nih a kan cawnpiak bantukin kan nun hi ṭha tein ruat cang hna usih. Thuk deuh in tuak tan cang hna usih. Dai khan kan dai khan chung nak chungin chuak ve cang hna usih. Bawipa nih amah neihmi hna cu a neih ve hna. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.